$3.000 y $200 de Cybet. Hacé lo que tenés que hacer, mi amor. Dame un 6. Dame un 5, un 6. En este momento te lo quiero aparte. 5, 6. 9. 9. Cuando vos tenés 12, sale siempre un 9. ¿Y a mí? Y a mí no me sale. Y a mí no me sale. Lo que sí me sale. Lo que sí me sale. ¡Vamos! Let's go. Hoy te juego unos CS, me banearon de Facey por 3 días, amigo. Podría jugar Premier, pero no es de mi agrado. Aparte quiero pasar tiempo con mi beautiful girlfriend. ¡A la mierda! ¡A la c***! ¡Victor! ¡Escaneamos! ¡Ah! ¡Vamos! ¡Vamos!